Ine mwini, ine ndiye sapota wanga nambala 1. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulire cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh pamene mauti magundisa doti. Tifuna kuti lero tikambirane pa mutu umene ona kuti ine mwini, ine ndiye sapota wanga nambala 1. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Marko chapter cha 11 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 10. Pamene Yesu ndi ophunzira ake ankayandikira ku Yerusalemu, anafika ku Betifage ndi Betaniya, mizi ya kuphiri la Olivi. Ndipo Yesu adatuma ophunzira ake awiri nawuza kuti, tapitani mmuzi mukuonawo, mukangolowamo mukapeza mwana wa bulu ali chimangire, yemwe anthu sanakwerepo nkale lonse. Mukammasule ndi kubwera naye kuno. Wina akakakufunsani kuti bwanji mukuchita zimenezi, inu mukati Ambuye ali naye ntchito, koma azabwezeranso kuno posachedwa. Ophunzira aja anapitadi nakapeza mwana wa buluyo ali chimangire pa khomo mbali mwa msewu, ndipo anayamba kummasula. Anthu amene anali pamenepo anawafunsa kuti, kodi mwana wa buluyo mukummasuliranji? Ophunzira adayankha monga momwe muja adawuzira Yesu. Tsono anthuwo adalola kuti ammasule. Ophunzira aja anakampereka mwana wa buluyo kwa Yesu. Anayalika nsalu zawo pansana pa buluja, ndipo Yesu adakwerapo. Anthu ambiri adayalika nsalu zawo mu msewu, ndipo ena adayalikamo zisamba zomwe adazithyola kuthengo. Anthu amene anali patsogolo ndiponso amene anali mbuyo anali kufuwula kuti, lemekezani Mulungu, ngodala iye amene ali kuza zina la Ambuye. Mulungu adalise ufumu wa Atate athu Davide umene uli kuza sopano. Lemekezani Mulungu kumwambamwamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Word Made Flesh, cholinga chake ndi chakuti inu nonse mamembala zinthu zanu zizikuyenderani. Cholinga cha Word Made Flesh ndi chomwe chija cha Mulungu chakuti nziko lino limene mukukhalamo ngati mulendo musakhalenso ngati alendo ayi, koma eni ake. Genesis 17 ndi 8. Nchifukwa chake ntchito yathu pano ndi kuwunikira njira yabwino imene munthu ungatenge kuti zako zikuyendera, kaya ndi kuntchito, kaya ndi kuchalichi, kaya ndi ku business, kaya ndi ku banja, kaya ndi ku ndale. Ntchito yathu pagulu pano ndi kuziyika poyera ndi kuziyalusa zonse zimene zingakukanikiseni kuti zinthu zikuyenderani moyo mwanu. Cholinga nchomwecho kuti mukaziziwa zimene zikubwezerani mbuyozi, ndipo ife takusimikizirani pano inu muyambe kuchitapo kanthu ndi kuzichosa kuti zisakhale ndi ulamuliro pa moyo wanu. Kumeneko nditi mati kuwapondesa maudoti. Sindiswa kukuuzani za kufunika kwa sapoti. Sindiswa kukuuzani za kufunika kwa sapota. Ndikati sapoti ndiye kuti kulimbikisidwa pa chimene munthu wapanga. Inuyo mukuziwa kuti ngakhale pakati pa ophunzira a Ambuye Yesu panali ena amene anali alimbikisi. Mmodzi mwa iwo Barnabasi. Ntchito 11 ndi 124. Ulimbikisa anzake. Inu mapanga maplani, banja limapanga maplani, kuntchito mapanga maplani, kumpingo mapanga maplani, kuboma mapanga maplani. Ndati ndikulembeni ganyu lero mupite mukaone maplani onsewo amene ndane nawo. Mukapeza kuti ndi maplani abwino. Onsewo mukapeza kuti ndi maplani abwino, maplani okongola. Yesu Khristu anafuna kuti azapulumuse anthu pansi pano, ndipo sanangobwera ayi, adapanga plani. Anapanga plani yakuti akuyenera kuzawaphunzitsa anthu komanso kuzawafera ngati phunziro lalikulu pa moyo wawo.
plani yabwino, plani yokoma. Mapulani ambiri amakhala abwino, mapulani ambiri amakhala okoma. Plani ndi chinthu chimene chimakhala m'maganizo. Plani ndi chinthu chimene chimakhala pa pepala. Plani ndi khumbo limene limakhala mu mtima mwa munthu, ndipo khumbo limeneli umalilembera njira yake imene likuyenera kuti lidusemo kuti lizatheke. Plani imakhala yabwino, imakhala yoyera. Koma pano timalimbikisana kuti tikamapanga mapulani athu tikuyenera ngakhale ali oyera chotani tiabwerese ndi kuwagundisa dothi. Mapulani ndana kuti amakhala oyera, amakhala mutu, amakhala mumtima, koma olo plani takhala yoyera chotani pano timauzana kuti tiabwerese ndi kuwagundisa dothi. Abwere pa ground muzawayese. Amanenatu kuti golide amayesedwa ndi moto, koma ife tikunena kuti mapulani amayesedwa ndi dothi. Padoti pacha mpamene umaona kuti plani ija yayamba kutuwa. Ukayibweresa padoti ndi pamene umayamba kuona kuti plani ija siyophweka. Padoti mpamene umayamba kuona kuti plani ija wasala nayo wekha. Plani imathamanga kwa basi ikakhala ili mmwamba, koma ikangogunda doti imayenda ngati nanzikambe wa njala. Plani imaphweka ikakhala mmwamba, koma ikangogunda doti imayamba kuyaka moto. Nachi chifukwa chake ambiri amawathawa mapulani okhala awo. Nachi chifukwa chake mapulani ambiri amafera mapulani mommo osatheka, osaoneka padoti. Chifukwa chake mapulani ambiri amafera mmazira, chifukwa akayamba mutu muja amaoneka abwino, opepuka, okongola. Koma akazangoponda padoti, mpamene mazindika kuti plani indisoyesa mtendere. Koma anotatini nthawi ino ya Lenti itipase maphunziro kuchokera kwa Yesu Khristu mwini wake. Phunziro loyamba ndi lomwe lija limene tanena kuti membala aliyense wa Word Made Flesh asangokhala tondoviro, koma azita kukhala pansi ndi kupanga maplani. Kodi inu plani ya moyo wanu ndiyotani? Membala wa Word Made Flesh aphunzire kupanga maplani siku lina lililonse. Kukacha mama uja khalani pansi kaye mulichite plani sikulo. Mazulo mukhale pansi muliyang'aneso siku lija, mpange maplani amawa. Member wa Made Flesh akuyenera kuti akhale munthu amene akutha kupanga plani. Ukayipanga plani yako ija, kaya ndi ya mwezi, kaya ndi ya chaka, kaya ndi ya zaka 5, kaya ndi ya zaka 20, kaya ndi ya zaka 63, uyiyang'ane ndithu, ndipo uyimwetulire idakali mmutu mwako, uyimwetulire idakali mumtima mwako. Chifukwa ngati ikanika kukukongolera ili mmwamba, pofika pansipa izafika ili malemu. Mumtima mwako momo, maganizo mwako momo, uyipolishe ndipo ikhale yokoma, ikhale yopasa mudyo, ikhale ndi chikoka. Chifukwa ikazangoponda doti ndi pamene zinthu zizayambeno kuchedwa, ndi pamene zitazambeno kuoneka mosiyana. Komano Word Made Flesh singokondwerera maplani ayi, imafuna kuwatenga maplani aja ndi kuwayika padoti, kuti Mulungu azioneka mu zonse zimene tikupanga pa moyo wathu. Pochita izi pamasowa kulimba. Poitenga plani kuti ikatere nditu kumakhala ngati kutenga VC10, kutenga chindege ndikachiteresa pa airport ndi nkhani ina. Zimasowa kulimba. Nchifukwa chake phunziro lachiwiri limene tikufuna kuti titenge ife kuchokera kwa Ambuye athu Yesu Khristu ndi lakuti ukapanga plani yako iwe wemwe ukhale okonzeka kuyendamo mu plani yakoyo. Ukapanga plani yako iwe wemwe, ine ndemwe ndikhale okonzeka kuyendamo mu plani yangayo. Supanga plani kuyipanga wekha nkumayigendanso wekha ndi miyala ayi.
Ambuye Yesu akuvomera kulowa m'masauso mawu amene tawerengaja. Ndiye akuyenda pa bulu, koma akuchita kuziwa kuti ulendowu ukukathera pa mtanda. Ndipo anawuza ophunzira chifuna kuti mupite mukamasule bulu. Mukakampeza buluyo inyo mukalimbe nazo, mukathe kuyankha zimene akakufunseni mpaka buluja abwere. Ambuye Yesu sakufuna kuiponya myala plani imene iye ndi Atate yake ndi Mzimu Woyera adapanga pofuna kupulumutsa mtundu wa anthu. Iye mwini ndi amene akusogola kupita ku Yerusalemu. Sakufuna kuti iye akhale pambuyo ayi. Ndi Atate ndi Mzimu Woyera anapanga plani yona kuti akuyenera kuzafera mtundu wa anthu. Sanafune kuipolirisa plani imeneja. Munthu ukapanga plani uziwe kuti plani yakoyo sapota wake nambala 1 ukuyenera kukhala iweyo mwinake. Sapota wake nambala 1 wa plani yakoyo ukuyenera kukhala iweyo mwina wake. Ukapanga chiganizo, defender nambala 1 wa chiganizo chakocho ndi iwe. Nchifukwa chake tikunena kuti ine mwini, ine ndiye sapota nambala 1 wa plani yanga. Sukufuna kuti uiponye myala plani yako yomwe. Zita kukhala ngati kuti ndikunena za njerengo. Zita kukhala ngati kuti ndikuonjezera zinthuzi. Koma ndithu alipo anthu ochepa okha amene akapanga plani amakwanisa kukhala sapota wamphamvu wa plani yawo yomwe. Izi ndi zimene zimabweresa umphawi moyo wa anthu ambiri. Izi ndi zimene zimabweresa umphawi muziko. Izi ndi zimene zimabweresa umphawi mu mpingo. Kuona kuti anthu anzeru koma pa ground palibe chimene chingalozeke cha nzeru. Munthu wa nzeru koma kulephera kuyendesa moyo wake omwe. Anthu anzeru koma kukanika kuyendesa banja. Anthu ama degree koma kukanika kuyendesa ziko, kukanika kuyendesa mpingo. Chifukwa chani? Chifukwa chani? Anthu akupanga maplani koma iwo omwe sakufuna kuirowa plani yokhala yawo. Chimene mutu wawo waganiza manja awo akukana kuchipanga. Ulendo umene mtima wawo wamanga miyendo yawo ikukana kuyenda. Akangokumana ndi vuto pang'ono iwo omwe akumadumpha uja odumphira muja uja kukhalanso kumbali ya ususana ndi plani yawo yomwe ija. Ambuye Yesu atachimanga kuti akupita kukapulumutsa anthu, Petro njiramo nkumanena kuti aya Ambuye musapite kumene kwa Ambuye sachitike zimene, anamuza choka pita kumbuyo kwanga Satana. Ambuye Yesu kukhala defender wa plani yake yomwe. Ambuye Yesu kukhala kumbuyo kwa plani yake yomwe. Manifesto azipani mmakhala zinthu za nzeru iniyo mukuziwa. Muziona tikayamba makampeni wa. Koma chimene chimalephera asogoleri athu kupanga zakupya ndi chani? Amakanika kusapota nzeru zawo zomwe. Amakanika kukhala kumbuyo kwa maplani awo omwe. Amakanika kukhala kumbuyo kwa maganizo awo omwe. Amaijambula plani ija koma amaopa kuirowa iweni yake. Kulingati munthu amene akunena kuti mvula ikubwera tiye tikachose ufa uli apo. Koma kuti achoke nkhondemo ndikairowa mvulayo pwetete. Kuti achoke ndikachosa zovala zimene zikunyowa pa chingwezo pwetete. Akuopa kuirowa plani yake yomwe. Akuopa kuyenda ulendo wake omwe. Munyengo ino ya lenti anthu ambiri anapanga maplani, anazipasa ngodya. Koma ndinena pano zonsezo zaphwanyika. Chifukwa chani? Saziwa kulimbikisa okha maganizo awo. Saziwa kuzilimbikisa okha. Saziwa kuzisapotera okha. Koma makolo akale ananena kuti fumbi ndiwe mwini. Fumbi ndiwe mwini. Ambiri amapulani amene anthu fetimapanga amakhala kuti ena mwina sanga wamvese mwachangu. Zambiri mwa ziganizo zimene anthu fetimapanga zimakhala zakuti
wazipanga chifukwa wadusa mu zambiri iweyo ndipo wasinkhasinkha kwa nthawi yayitali. Zimene zija ukatuluka nazo kunja nkukawuza ena saonamo cha nzeru, sazimvesa chifukwa iwowo sanaduse mmene iwe wadusamo, ndipo nawonso amakhala kuti mwina ali ndi zolinga zawo. Pa chifukwa chimenecho, mukazindikira chimenecho, nzeru zako ukangotuluka nazo pa khomo la chipinda chako, uyembekezere kubwera kwa osusa mwamphamvu. Nzeru zako ukangotuluka nazo pa khomo la chipinda chako, uziyembekezera kuti ukakumana ndi osusa amphamvu. Uyembekezere amene azasambwaze zonse zimene wanena zija. Uyembekezere amene azakuonese kupusa kwa zimene ukuganiza zija. Sopano ngati iwe uli munthu amene sunazolowere kusapota maganizo ako omwe amene iwe watulusa, ukachiona chigulu chija umangoyimika manja mmwamba. Umangoyimika manja mmwamba, abale mukunena zona. Petro anapanga chiganizo chakuti sazamusiya Ambuye Yesu, kuti azamusatira kwina kulikonse. Ndiye Mulungu anampasa mpata. Kunabwera msungwana, uyu anali nawo gulu lomwelo. Kunabwera gulu la anthu, uyu naye ndi Muyuda anali nawo gulu lomwelo. Luka 22:54. Petro anakana kwa mtu wa galu. Petro anakana mozitemberera. Mateo 26:35. Kuona mlandu wa Yesu, kuona mmene anthu akumpangira Yesu, kuona chikhwimbi cha anthu, Petro anakanika kuirowa plani yokhala yake. Anakanika kuyikira kumbuyo plani yokhala yake. Petro anayithawa, analisesa, analipecha ndi kuyisiya plani yokhala yake. Akuti sindimuziwa, ameneyo sindimuziwa. Hey, tambalanati alire, tambalanati alire. Mwapanga chiganizo chakuti makobiri anu amwezi uno mukamangire nyumba. Makobiri aja mukangoandira ndikwagwira mmanja mwanumo, ndi muyang'ane mbali, muyang'ane mbaliyo, muyang'ane uko muona kuli mang'ina, mbali inayi kuli tizibwente, mbali inayi kuli mowa, mbali inayi kuli tizibwenzi. Zonse zija zikuitana makobiri anu omwewo. Koma inu kuti muchikire kumbuyo chiganizo chanu cha nyumba chija chimene munapanga kalekale kukanika, kuopa kuti muzangomanidwa kunjoya. Zanga nanditanira mowa ndiye makobiri aja ndanguyamba kusolapo kamozi. Mwakanika kuikira kumbuyo maganizo anu a nyumba, mwakanika kuikira kumbuyo plani yanu. Anthu akuthaza kafifite pa ntchito osamanga nyumba chifukwa cha nkhani yake yomwe. Chiganizo anapanga kale, koma samatha kuchisapota mu nthawi ya mayesero. Satha kuchisapota chiganizo chokhala chawo. Zachuma zakhala zikuvuta nziko lino, ndipo mfundo zokhwima zotetezera chuma zakhala zikumandandidwa. Koma pakamapita masiku palibe chiphulidwapo. Chomwecho chimene amanena kuti ichi sindizachita, uyo wavumbulukapo ulendo. Anthu kodi awa nkesa mati sapanga chakuti. Pampingo pano, paparishi pano, tipange zakuti. 2-3 days iye mweyo ndi amene akuyamba kumbaliko kuphwanya zimene adakonza zija. Kukanika kusapotera maganizo ako. Sungatukuke, sungatukule ziko, sungatukule mpingo. Ngati mwapanga plani yabwino, musayembekezere kuti wina wake uko ndiye asogole kuikira kumbuyo plani yanuyo. Sapota nambala 1 mukwena ukhala inuyo, kulimbana ndi zonse zofuna kusokoneza plani yanu. Ngati inali plani yanu kukwatira akazi amene muli nawo, amuna amene muli nawo, musayembekezere kuti wina wake uko asogole. Inuyo mukhale sapota nambala 1 wa akazanu, mukhale sapota nambala 1 wa amunanu. Musakhale ngati Adamu woti zikavuta kudumpha nthawi yomweyo kukakhala mbali ya njoka.
njoka indimene kuneka kati ya nzeru. Mukapanga chiganizo choti mukayimirire anthu anu ku parliament, mukakaonjezeredwako kumene ku allowance, musakadumphe ngati Judas Iskarioti nthawi yomweyo kukatenga ompereka Yesu. Phunzirani kusapota cholinga chanu ndi kuchiyikira kumbuyo. Ineyo ngati ndinapanga chiganizo chokhala wansembe, ndiphunzire kusapota chiganizo changa chimenecho, ndiphunzire kusapota plani yanga imeneyo. Palibe wina uja amene azandisapotire plani yangayo. Ayi, munthu amene sayilowa plani yokhala yake, munthu amene sayisapotera plani yake yomwe, ameneyo sangasunthe, sangatukuke, chifukwa zingoti ukuwalowera kusata maganizo ina aliwonse anthu. Tengani chisanzo cha Ambuye. Mukapanga plani, iloweni inu yake, isapoteni, ifereni. Atawamvera chisoni anthu oposa 5,000 aja amene ankawalalikira aja, Yesu anapanga chiganizo chakuti anthuwa sakungoyenera kubwerera chonchoyi chifukwa alifuka panjira ndipo agwa. Ophunzira ake poona kukula kwa kuimbira anthu, poona kukula kwa chipulanicho, anafuna kuyikankhira planicha kwa anthu omwewo, auzeni azipita, ife tikatenga kwani chakudya chodyesa anthu onsewa. Koma Yesu anauza kuti inutu ndine tikuyenera kuyilowa plani imeneyi, inu ndine tikuyenera kuyilowa plani imeneyi, inuyo mwadyese. Marko 6:37. Munthu ukayika malamulo oyamba kuwasatira uzikhala iweyo. Osamangopanga malamulo kuwapangira anthu ena. Ukanena kuti olakwa ichi azikamangidwa zaka 16, iweyo uzikhala kuti wachivomera kale mu mtima mwako kuti iweyo ukazalakwa chomwecho ukamangidwe zaka 16. Mawu a Mulungu amanena kuti osapangira anthu ena chimene iwe sungakonde kuti ena akupangire. Tiphunzire kusapota maganizo athu. Ineyo ndikuyenera kuphunzira kusapota maganizo anga, chifukwa chonena kuti maganizo anga ali ngati mwananga. Na maganizo amene ineyo ndafasira ndikuwaganizira bwinobwino, ndikuwasingasinga bwino, amakhala ngati mwananga. Ndipo mwananga ameneyi sindingangomusiyayi. Ngakhale Baibulo pa Isaiah 49:15 amanena kuti mayi sangasiye mwana wake wapabere. Koma ngakhale atamusiya mwana wake wapabereyo, Mulungu amanena kuti ine singakusiyeni. Ndiye ine ndikunena kuti maganizo anga amene ineyo ndapanga mofasa, modeka, mwaganizira, sindikuyenera kungoataya choncho chifukwa kuti anthu ena andisusa. Ayi, monga mmene mayi sangatayire mwana wake wapabere, inenso maganizo anga sindingangoataya choncho. Ndikuyenera kuwakhalira kumbuyo, ndikuyenera kuwalemekeza maganizo anga. Kuli anthu ambiri amene alibe ulemu upereka kwa maganizo awo. Pachifukwa chimenecho safuna kuwayikira kumbuyo maganizo awo, sateteza maganizo awo. Mzungu akangobwera ona kuti haya izi musapangiza, oh yes, we shall do as you say. Ngati kuti maganizo ako amakhala opanda ntchito, ngati kuti maganizo ako amakhala operewera. Timakhulupirira kuti maganizo athu ngosapsa, nchifukwa chake timayikira kumbuyo. Azungu akabwera timageza kuti maganizo awo ndi ala akupsa, athu osapsa, chifukwa timangosatira azungu aja. Mzimayi amene amakhulupirira kuti maganizo ake ndi osapsa, chilichonse chimene mamuna atamuze amangovomera. Hayi ndi momwemo. Zoti anani maganizo ena ake olongosoka, sapereka ndikupereka kumene. Akapereka wina changa kubwera kungo akwacha pang'ono, chabwino ndeti satire zimene mukunenazo. Sukupereka ulemu kwa maganizo ako omwe. Ukuwapepusa maganizo ako omwe, ulibe ulemu kwa maganizo ako omwe. Inetu maganizo anga ndimapasa ulemu. Nchifukwa chake ngati nditapeza wina wake amene akufuna kuna kuti asusane ndi maganizo angawo, ineyo ndimakhala kumbuyo kwa maganizo anga. Ndikuwayikira kumbuyo, ndikuwa defender, chifukwa ine ndi amene ndili supporter number 1 wa ineyo. Ndikuyenera kukhala supporter number 1 wa ineyo. Mwina munena kuti haya nangaso pano aliyense akakhauna kuti aliyense akuganiza kuti maganizo ake ndi amene ali okupsa, ndiso pano atagonjere nzake ndani zikhala bwanji. Musadandaule. Amanena kuti golide amayesedwa ndi moto.
golide amayezedwa ndi moto. Ngati inu muganiza kuti maganizo anu ndokupsa, ine ndikuganiza kuti maganizo anga ndokupsa, tisavutikane nazo. Tingopanga zimene Mulungu anapanga zija pa Isaiah ndi meya 1, mutu wa 1 ndi meya 18. Bwerani sopano. Come, let us reason together. Come, let us reason together. Ngati nonse mukhulupirira kuti maganizo anu ndokupsa, tiyeni tonse tikokirane apa. Aliyense asanje mfundo zake. Ndiye mfundo zija zipikisane pamenepo. Mukatero ndi muona kuti okay, tiyeni tigonjere izi. Chifukwa izi ndi zimene zikunena kuti ndizoona. Pa Chikristu chathu timagonjera zoona. Ndiye ngati mukuona kuna kuti aliyense una kuti mfundo zanga ndizokupsa, ingokokanani, bwerani pano tipange ka debate kathu. Osamangogonjera kutali. Chifukwa kuti anena ndi awo ndi tiyeni tingopangira momwemo. Tiyeni timpangira momwemo. Kauli mukamene timachuluka ife kuchikuda kwathu kuno nthawi zina, kama pangisa una kuti maganizo abwino tiziyasiya pongosatira maganizo ena chachigulu kapena maganizo a anthu ena ake. Chifukwa kuti iwe amene uli maganizo abwino iwe ulibe mphamvu zoti utha kuyikira kumbuyo maganizo ako. Palibe sapota wa ine koposa ine, inonso palibe sapota wa inu koposa inu. Ena onse amene azibwera pamwambapo ndongopambikira. Ine mwini, ine ndiye sapota wanga nambala 1.